Bismillah, walhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Alhamdulillah, insyaallah engkaki melo pammulai seddi program baru di channel Dakwah Tauhid, iyanaritu hadis-hadis tentang tauhid. Narekko engkaki pada program yang lain, ke diaseng ayat-ayat tentang tauhid, dan insyaallah sedang berjalan dan akan berkelanjutan. Makkukkoe insyaallah engkaki pammulai, meloki paddeppungengi hadis-hadis yang berkaitan dengan tauhid. Bettuanna, keki massappa ke kitta-kitta hadis e, kemudian kita kumpulkan semua hadis-hadis yang berkaitan dengan tauhid atau engka guru melo diala di hadis-hadis yang berkaitan dengan akidah dan tauhid. Insyaallah de' namalampe wettue, wettunya penjelasan tentang masalah ini, langsung kita ma, iyanaritu hadis mammulanna. Hadis mammulanna iyanaritu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Narekko runtuki hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, narampe panritata, panrita hadis e makkeda engkai mattama hadis yang sahih. Ya. Namoni de' makkeda, engka mato makkeda panrita, makkeda iyana hadis kaminang sahih. Nah, tapi engka mato panrita makkeda hadis yang paling sahih iyanaritu hadis mutawatir. Ya, hadis mutawatir. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. An Umar ibn al-Khattab. Pole ri pangulutta Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ya. Jadi aseng rawi a'la, bettuanna periwayat kaminang matanre, iyanaritu yang meriwayatkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Radhiyallahu anhu. Ini juga, ya, ko magguru hadis ki, ini termasuk adab. Narekko diteppu asenna sahabatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkedaki radhiyallahu anhu. Qala, makkedai, bettuanna Umar bin Khattab radhiyallahu anhu narampei makkeda, sami'tu, engka nasewwa wettu wangkalingai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul, biasa tu, ya, ko bahasa Indonesia rasul, rasul. Naiki diasengnge rasul suro. Surona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala sallallahu alaihi wasallam. Ini juga termasuk adab. Narekko riteppu asenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaki massalawat. Sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu, iyaro wettue wangkalinga, naseng Umar Khattab radhiyallahu anhu, wangkalinga Nabitta yaqulu, makkeda. Aga napoada, "Innamal a'malu binniyat." Innama, iya narekko meloki bettuangi di dalam bahasa Indonesia, iyanaritu hanya. Yakko bahasa Ugi'na, makkedaki, de'gaga laing sangadinna. De'gaga laing sangadinna, ya. Innamal a'malu binniyat. Na iyaro amala-amala'e, de'gaga laing sangadinna harus nasertai, harus disertai dengan niat. Harus nasibawai niat. Innamal a'malu binniyat. Ya. Innama, aga denre innama, de'gaga laing sangadinna. Jadi, dibettuangi dolo iya makkeda, na iya sininna amala-amala'e, de'gaga laing sangadinna mestiwi nasibawai niat. Wa innama, ya, de'gaga laing sangadinna, likulli imri'in ma nawa. Bettuanna, tungke-tungke iyaro rupa tauwe, de'gaga laing sangadinna naruntu'i ma nawa, aga pura naniakangnge. Bettuanna sikira-kira iyaro naniakangnge, mappakkoro naruntu. Jaji narekko besar niatnya, dalam melakukan kebaikan, mappakkotoro loppona naruntu appalanna. Narekko beccu-beccu toi. Naruntuni, narenni contoh Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Faman kanat hijratuhu," na nigi-nigi to hijrah, "ilallahi wa rasulihi," nasaba Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, atau lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "fahijratuhu ilallahi wa rasulihi." Majeppu engkani tu iyaro hijrana naruntu nasaba Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkotopa naritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bettuanna naruntu i appalanna. "Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha," na nigi-nigi tau hijrana nasaba lino melo naruntu. Jaji engka pigau deceng, dia melakukan kebaikan, dia hijrah nasaba lino. "Awi imra'atin," yarega makkunrai, "yankihuha," iya melo e nabottingi. "Fahijratuhu ila ma hajara ilaihi," engkani tu hijrana ila ma hajara ilaihi, sesuai dengan apa yang dia niatkan hijrah. Ya, iyana ya denre bettuanna magguruki haddese, begitu pula pada ayat-ayat, engka toni missengi sedikit demi sedikit kosakata dalam bahasa Arab bettuang ugina. Pelajaran aga ya wedding diala ri haddese iya ri tujunna akidah, ri tujunna tauhid? Pelajaran apa yang bisa kita ambil? Yang pertama, yang bisa kita ambil pelajaran di sini, iyanaritu, na iyawe haddese'e engkai mabbicara, ya, ri tujunna appongenna riasengnge appassewwang. Jaji, pelajaran yang pertama, makkeda iyewe hadisetta, kai mabbicara ri tujunna appongenna. Appongenna artinya asal, inti daripada tauhid. Appongenna riasengnge appassewwang. Iyanaritu aga? Engkaki pigau amala nasaba Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu kan inti daripada keki magguru tauhid, appassewwangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi iyaro sininna amala-amalata, pakkasiwiatta, ibadah yang kita lakukan, itu nasaba Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji, nigi-nigi to pigau amala, pakkasiwiang, sempajang, bukan karena Allah, majeppu tattollani. Majeppu masolang toni appassewwanna lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, makkeda iyewe haddise'e, "Wa innama likulli imri'in ma nawa." Ya. Ya, ini pelajaran yang kedua, iyanaritu makkeda engka diaseng iman terhadap al-jaza. Ada al-jaza, ya, yaumul jaza, bettuanna pembalasan. Hari di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas amal manusia. Makkeda narekko engkaki pigau amala, majeppu engkaki runtui appalanna. Engkaki pigau deceng, engkaki runtu decenna. Engkaki pigau anu maja, engkaki runtu anu maja. Ini berkaitan dengan akidah, iman terhadap al-jaza. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah." Na nigi-nigi to pigau sebesar dzarrah. Ya dzarrah, mega bettuangenna upanritae. Makkeda bere-bere, engka makkeda bere-bere kaminang beccu. Engka makkeda biji sawit. Ya. Intinya sebenarnya naseng panritata Ibnul Qayyim rahimahullah, Puang Allah Ta'ala, dia tidak mau membicarakan benda, tanya benda. Bettuanna anu kaminang beccu napigau rupa tauwe pole ri decengnge majeppu engkai, mesti engka nita. Khairan yarah. Naruntui balasannya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Nigi-nigi to pigau anu maja, namoni peppoga beccuna mesti naruntui, ya, balasannya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro narampe gurutta makkada, pelajaran yang kedua iyanaritu mengimani adanya al-jaza, yaitu hari pembalasan atau mesti nawalei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, ya, maega sebenarnya kita cukupkan tiga. Yang ketiga, iyanaritu iman kepada takdir. Ya. Makkeda, naiya Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pura napattentu manengngi. Tega koe majjello makkeda pura napattentu manengki. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha. Nigi-nigi to hijrah nasaba lino melo naruntu, yarega makkunrai melo nabottingi. De nakkeda mesti naruntu de. Fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Nah, iya, engkani tu hijrahna sesuai dengan apa yang dia niatkan. Bettuanna, iyaro niatna, ya, nawalai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ipoga betena diwale, nasaba engkai naniakangi tennia nasaba Puang Allah Ta'ala, majeppu engkani tu naruntu tennia nasaba Puang Allah Ta'ala. Dia tidak akan mendapatkan pahala. Nekke iyaro lino, dunia, makkotopa tu makkunrai melo nabottingi, kega naruntu yarega na de, de. Ya. Maksudnya, weddingi naruntu, wedding to de. Jadi orang yang hijrah karena dunia, orang yang hijrah karena perempuan dan selainnya, weddingi naruntu, wedding to de naruntui. Yang ini masuk dalam pembicaraan takdir. Jaji melo sebenarnya narampe makkeda, iyaro akkatta lino, niat dunia itu sangat lemah, sangat rapuh. Nasaba narekko kita melakukan pakkasiwiang ibadah karena dunia, ya, manessani makkeda dega diruntu appala. Iyaro lino diruntu atau de, de to na manessa. Weddingi diruntu, wedding to de diruntui. Ya. Jadi iman kepada takdir. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa khalaqa kulla syai'in faqaddarahu taqdira." Na iya Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pura pancaji sininna sewwa-sewwae. Faqaddarahu taqdira. Majeppu pura toni tu napattentu sininna anu pura napancajie, sikira-kira iya pura napattentui Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, alhamdulillah, hadis yang pertama, iyanaritu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, pole ri Pangulutta Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, mabbicara tentang niat. Innamal a'malu binniyat, lettu paccappureng, natampui tellu agurung maraja ri tujunna appassewwangnge yarega tentang akidah. Yang pertama adalah makkeda iyaro niae appongennai appassewwangnge. Ya, yang kedua, makkedaki al-jaza, makkeda nawale manengngi Puang Allah Ta'ala, beccu'ga yarega namega, namaloppo pole ri amala madeceng, makkotopa ritu ri gau-gau maja iya pura dipigau'e. Kemudian yang ketiga, iyanaritu iman kepada takdir. Bettuanna pura napattentu manengngi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, makkoni irapi mala gurung ri wettu iyawe maponco'e. Ri tujunna haddese-haddese yang bercerita tentang tauhid, mamuare engkaki wedding sambungngi pada pertemuan selanjutnya dengan hadis yang lain dan pelajaran-pelajaran yang berkaitan dengan tauhid. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.